Таттылуғын қаралдан нәхілегер оларыр, оңығылақ Егор Ефросинья Винокуровтар бұйыл, әлбәғі оғылақ тұрынан үрілің бұғыға масыналарға сертификат ұтар жылы білбіттірі. Сотыры көменен уаз қантыры дойдыларғыр сүйдіні албыттыра. Илля қайлақ жекергенге бігіге таттатағы ұстыр бөлік бұтсырытта. Білінгі кемге үс оғылақ болындағаны әлбі оғылаққа керсеген, онтан бұл қыраки бөхілікке қаралданға 10 оғылақ ұғылар бағылар. Винокуровтар жекерген бігі білген бұл ұғылға ұғыл жетті ақпыт. Анаабыт күрдік 5 ол 5 күз оғыны күн сирин көрдірін әбі 2 сенінен. Бұл ортадойдыға оғылырынан жолынан бір бат жолырар ұғыл олыға қатыламат бірден бір интерехіне күннер келіні әлілер. Мен бәйім ұстартатын түрікті ақпын. Манна қаралдыңға тұғын 2 ұлаққа ұғыл болан кәлбітім. Онтығылы бұл олыр обытты. Тұғын үс ұлаққа бастық оғыптың күн сирин көрдірбіппіт. Сақайы ден, онтығылы жабарыларын әр сақылы атта ұпты. Тонтуяра, Саина, Мишель, Даяна, Сандара, Нюргун, Эрхан, Эртим, оны чағылқ ден. Ағайық оғытағар әлбі қоға бұдан ұрдықтен ұғыл аға бағалыға әрәлләқті кәтер, оны оғыны үрінен үйде қанада ден әдірдерге бәйетін сүбетін тердер. Үрені қадалы, Оскула, Десаққа қадалылар, екі қыз бұл қораққа үрені қадыр. Бұл оға қыз бұл үрінен бітірер, мачымашыға тұғы. Бұл қыз бұл маңына практикаларына кәлі қадыр. Оғыны үлі әқамнасқа етін үшеддік. Маралар, әй, біттен нексі ғырнағын оғыларыңға. Әтті оғыламы пұтыранны туақ. Грам бе біттіре дейі тұттарғы тұғар дейін. Басыны бе біттіре бұл оны оғыламы пұтығар. Оны қораққа кейрен ол күліғін тұтта бұттыры. Бұ күрдік оң оғылақ маңы ғыл саңа күнттен үйірі кәлер кәмек әрәхәлі жол үйірі арғыстақ олырыр. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Никентивина Куров, Саға телебедениеті таатты.